Penpai kelak Hamas yau trom da kabakot ya baro kino kasyan haka pertai banyale persya ya kecing temu jong Donald Trump hakasa uhe opisar jong ke Hamas haka skining kong ula khot ya kino kasyan haka leng ka pertai ban syem ya kitiar le bat banya kon persya ya kecing temu jong presiden jong ke US Donald Trump bat ban penkenria ya palat armilon ngot kibriu kibadai kinong kasa Syakiri ba marjan kom ke Egypt bat ke Jordan. Hakmat kane ke jing temu ke basniu ke bapanya solang ya ke jing peniap beriu bat ke jingyap tangan. Uno ubala banra ya kitiar le hakano kano ke jaka haka pertai. Udai ban syem kia laong usami Abu Suri haka kerwo. Wat kang ya utiar penbetai ukuli kawaj ne umau ai babaro ken penpra ya kecing skap jar jongki kane kecing khot jong Abu Suri kalong haden shisngi ba menteri rang bakdo jong ke Israel u Benjamin Netanyahu ula terwa ban pelaj ya kinong yalam ke Hamas ban mino nakasa handrai ula dawa ba kane kakan hun le no Palestine kadai ban weng no ya kitiar haki benta bakado jong katma hakasa u Netanyahu uloong baka Israel kadang tray sekaplan bala terwa da utrom ban penkenria ya kinong kasa syaki wepat kiri u Netanyahu uloong bahadin katma ka Israel kan penti kena ya kajing sngan borok kawai hakasa bat kan penla ban pentrai kam ya kajing temu jong utrom hakabastang kalakot ban penkenria pajba ya armilion ngotam kibriu kibasa hakajaka jong ke Palestine da kabakot jekane kaplan jong kecingwan buhaisnong mon ngobha haden katto kene sngi baula syemti ya kakam hau banai cemang utrom ulat terwa badai ban wengno ya kinong kasa nakate kejaka klem hok ban wan phai biang hendai haden lapau baula phai den no da kabaong ba penbor ya kacing temu bala penrem jur ya ke Amerika ban syemti ya kate kejaka bat ban penroi biang ya ka